Alessandro, prova a parlare. No, adesso va. Vai, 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 vai. grandi squadre, invito il professor Gervasio se si butta. Allora adesso c'è il premio dell'MVP della kermesse per ciascuna squadra. Prego di realizzare il premio il Genzano numero 88, Domenico Federico, e per il Ferrara il numero 89, Nelson Ludovico.